Happy Sabbath. Sanggamte, i Topa Jesu min tawh na taklam khut uh kong len hi. Topa in Sabbath ni a buak van thupha, lei thupha, nopna daihna thupha mimal kim tuang tungsak ta hen. Tuni khatvei Topa hoihnate kikum thei ding, ama min phatkhawm thei ding man lungdam hang. Hih leitungah buk nading a muanhuai khat bekbek om lo ahih manin Jesu suangpi bek eite adingin a muanhuai bukna suangpi hi cih la sakhawm in ah minphatnate nei-in biakpiaknate zangkhawm ding hi hang. La sakhawm ni maw le? Kidalna. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, bel ding suangpi, bel ding suangpi. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, huihpi nun ciangah kidalna. Sun in nilim, zan in kulhpi, huihpi nun ciangah kidalna. Galte bangmah patau lo hi, huihpi nun ciangah kidalna. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, bel ding suangpi, bel ding suangpi. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, huihpi nun ciangah kidalna. Huihpi in i kimkot nuai hangin, huihpi nun ciangah kidalna. Nusia lo ding cikmah hun in, huihpi nun ciangah kidalna. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, bel ding suangpi, bel ding suangpi. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, huihpi nun ciangah kidalna. Pasian suangpi bel ding i tuan, huihpi nun ciangah kidalna. Tawntung hong nai, hong kem, hong huai, huihpi nun ciangah kidalna. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, bel ding suangpi, bel ding suangpi. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, huihpi nun ciangah kidalna. Hun khempeuh Topa tungah apna nei ni. A vanglian kong biak uh Pa Pasian, ithuai het lo na tate nong it a, kote ngah dinga kilawm lo thupha tampite nong piak man na min siangtho kong phat uh hi. Tuni na Sabbath ni-in zong nangma hoihnate pulak thei ding, nangma min phatkhawm ding le nangma kammalte kikum thei ding hun pha nong ngahsak lungdam ung. A diakdiakin tuni-in nangma min tawh hun ka zat nading khempeuh na Kha Siangtho in hong makaih in, mimal khat ciat hong lawngin hong zangin, a za a ngaite zong nangma hopihna hong zasak ngiat inla, tuni ka hun zatnate uh, kong biakpiaknate uh a lamdangin a ngeina bang het loin nang hopihna aw za ngiatin, nangma kiang pan pai tawldamna, kha thupha lei thupha ka ngahna hong hisak in. Hong nawngkaisak thei kim le kiangah thunei gilo, dawh gilo nasepna, muh theih gal, muhmawh gal, bawlsiatna tuamtuamte tawh hong kipelsak inla, nangma vangliatna tawh hong tuam ta in. Tuni-a nangma hoihnate a thakin kote tung nong kilatsak nang le ka hun ka vai khempeuh na minthan in gualzawhpih nang, muandang suandang nei lo ka Topa Jesu min bek suangin thu ngen na khutsian uh kia vung Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei le guai. Tuni-a i hunte a banin zomto ni in ah, hun paizia ding tomno cik hong zasak pak ning. Tuni Mission News sanggamte nasepna hong pulak ding Siamah Vungpi hi ding hi. Tua khit tak ciangin ah Lian Nu Cing in Topa min phatna la hong sa ding a, tua khit ciangin lesson Sia Cin Ngaih in hong makaih ding a, pulakna genkhiatna hong nei ding hi. Tua khit tak ciangin ah ZSC nungakte in ah la hong sa ding a, tua khit tak huam thungetna tawh i zom ding hi. Tua khit ciangin ah la dawng khat i ngai kik ding a, tuni Topa kammal kha a nong vak ding pen Kawlgam Tedim khuapi panin ah i siapipa Pa San Nangpi hi ding hi. I hunte Topa min tawh nuamtak i zat theih nadingin ah thungetna tawh mapang khawm ciat ni cih zong i kizawn a, online panin ah a ngaite in zong i nek ngaih khat le nih tungah zong hawmsawn in ah i hih theih bang Topa adingin mapang ni cih Jesu min tawh kizawn hang. Tu-in ah Mission News hong gen dingin ah Siamah Vungpi Jesu min tawh sam hang ei le. Sak ding thu a thulu pen a pasal ding thu ngen cih thulu hi. Esther pen 10 le kum 2 a phak tak kipan Mexico Villa Hermosa ah aman pen i khan sungah a pasal hoih a ngah theih nadingin ah thu ngen den hi. Tua khit ciangin ah a pa pen zu dawn den, zu ne den khat ahih manin ah aman pen i a nu tawh kitawng thei zel uh hi. In khat veivei pen an buk ah temta tawh khawng gamlum, a tate le a zi pen i lauthawn zel hi. Tua ciangin ah temta tawh dengin ahi zongin ah Pasian i kepna tawh amau nuta pen bangmah ci lo hi. Hih Esther in pen thunget a siam het loin ahi hangin ah ka deihna khempeuh Topa in thei ding aman om muang ahih manin ah lawmta kiho bang danin ah aman pen thu ngen hi. University sang pan a man tak ciangin ah Esther in pen zatui zuakna munah na hong sem hi. Tua lai-ah Luz tawh hong kithei un ah Luz pen a company in na neipa na na hi hi. Amau zong tua bang danin hong kimu zel in ah ni khat pen biakpiakna special program khat, Sabbath program khat om ahih manin ah tua lai-ah i kikhawm dingin ah Luz in ah Esther pen zawn hi. Amah zong nuam takin ah va pai in ah tua lai-ah pawlpi mite pen gualhuai thei mahmah in ah hoih takin ah amah pen na na ho uh hi. Tua ciangin ah aman i siapan thu a gen tak ciangin ah Daniel thu hong gen in ah aman zak nopsa mahmah hi. Tua le a kiangah pen pasal aw khat aman za hi. Tua pasal aw in ah bang gen a hiam cih leh hih lai pen na mun ding hi, nang hih pawlpi hi teh ci-in ah thu hong gen hi. Tua ciang aman zong lamdang sa lua ahih manin ah a kiangah a tu Luz kiangah gen in ah hong hopih na hiam ci-in ah dong hi. Hong hopih kei veng e, ken siapa thugen a ngai hi thiah thi veng ci-in ah dawng hi. Tua le aman zong a lungsim ah tua i thugen pen bel mang thei vet lo maw, i a lungsim ah man phawk den in ah biakinn pan a taikhak tak uh ciangin ah Esther in ah tua awging pen kua awging hi ding hiam ci-in ah aman ngaihsun den hi. Tua le Lai Siangtho a simnopna thu pen, a simnopna thu pen i Luz kiangah gen in ah, Luz le a sanggamnute nupa tawh a inn ah va hawh in ah Lai Siangtho sinpih hi. Tua lai-ah aman pen i piansakna thu le thukham 10 thute aman sinpih in ah, tua lai munah pen aman lungngut mahmah in ah, zaknopsa mahmah in ah, Lai Siangtho pen sin toto ding in ah khensat hi. Tua le Sunday ni khat tua bang dan a Lai Siangtho a sinsin laitak un ah a pa pen zukhamsa in ah ung ciah hi. Tua le lengla khan ah Adventist nupate a muh tak ciangin ah amah zong an buk lamah kidenna pah in ah, an buk lamah vanteng khawng hih gawp mang in ah, susi gawp mang in ah, tua khit ciang a ging guapguap in a tanu sam hi. A tanu zong a pa kiangah va pai tak ciangin ah temta tawh amah pen na na vau in ah, a manlang in ah hua Adventist nupate tawh paikhia un, na paikhiat kei uh leh in ong that ding hi ing ci-in ah gen hi. Tua ciangin ah Esther in zong, pa aw, na lungduaisak in, hoihtakin kiho ni. Ken pen zu zong na keng, khamthei guihthei zong na keng. Ahi hangin ah Lai Siangtho simna, Lai Siangtho sim a hih bang dan a om hi ci-in ah a pa kiangah lungduai takin ah a om ding pen ah gen hi. Ahi zongin ah a pa in pen a thugen ngai vet lo in ah, a manlangin hua Adventist nupate tawh taikhia meng un, na paikhiat kei uh leh ong that ding hi ing ci-in deihtakin dak khawng hi. Tua ciangin ah a lawmte kiangah aman zong gen in ah, bangbang hi ta leh va ciah phot mai un ci-in ah gen hi. Tua ciangin ah amau zong hi lo, thu ngen phot nung, tua khit ciangin ah thu ngen phot ni, tua khit teh ciah ni, ciah nung ci-in ah tua Adventist nupate in gen in ah, tua khit ciang thu a nget khit uh ciang amau pen ciah uh hi. Esther pen a lunggim mahmah in a khan sung lut pah in ah tua lai-ah thu ngen hi. Topa aw, nong huh kei a leh piang lo hi, hih bang tawh nungta nuam nawn keng ci-in ah Pasian kiangah thu ngen hi. Aman zong tua lai-ah lungnopna tampi tak Topa in ah pia hi. Tua le tawlkhat khit ciangin ah a pua a pusuah leh a pa pen lengla khan ah na na tu hi. Tua le a tanu a muh tak ciangin amah pen nuih cih taka nui, nui gawp mang, tua le aman zong nuamsa lo ahih ciangin a tanu in zong, Esther in zong a khan sungah amah pen lut kik ta hi. Tua le lut in ah thu ngen in, Topa aw, tuni a kipan ka nuntakna thakin ah nangma khut sungah hong ap ing. Ka nuntakna pen a beisa hun hi nawn loin nangma dingin ah hong kipumpiak ing ci-in deihtakin khitui naptui tawh thu ngen in ah Pasian kiangah hong ki-ap hi. Tua a kipan a pen amah tuiphum ding hong khensat ta hi. Tua zawh kum 8, tu kum 8 a cin zawh tu-in ah amah pen i pawl ah Mexico Villa Hermosa ah pen i pawlpi ah lai-at le khangno makaih sem in a om hi. A lawm ngaihpa Luz tawh hong kiteng uh in ah bang gen a hiam cih leh, Topa in ah ka ngetna ahi pasal hoih, innkuan nuam le ta hong piak manin ah lungdam mahmah ing ci-in ah Esther in ah gen hi. Tu nipi, tu quarter i 13na sumpite in ah Mexico Villa Hermosa ah zatopi khat kilam ding in ah tua lai-ah khen khat tawh kihuh ding hi. Sumpite nong piak uh a nong khen man un lungdam hi ung ci-in ah lai hong khak hi. Tuni i gamdang tangthu zak ding hi, lungdam. Jesu lo buak. Calvary mual tungah a sisan hong buak. I lawmlawmpi khon kong nuntakna hong ciah zo. A liam a hamdamna, a zawlkhana hangin, a sisan in ka mawhnate hong sawpsiang ta. Calvary mual tungah a sisan hong buak. I lawmlawmpi khon kong nuntakna hong ciah zo. A liam a hamdamna, a zawlkhana hangin, a sisan in ka mawhnate hong sawpsiang ta. Happy Sabbath. I biak Pasian hehpihna tawh, tukal sung maw, thusia lasia om a ta se leh, tuni-in ah amah biakkhawm thei dingin ah online pan ah hih bangin ah hun pia man ah i biak Pasian in minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Tua i tak khuahun i et tak ciangin ah Kawlgam khuahun zong i lungnuam thei mahmah lo a, Malaysia bang lockdown hi-in ah, Malaysia haksa le Kawlgam zong tampi tak i nuntakna haksa ahihnate kimu a, ahi hangin ah Pasian in a mite hong kem in ah tuni ciang dong hong ompih toto ahih manin ah zong Topa tungah lungdam ko nuam ing. Tuni-in ah i lesson thu i et tak ciangin ah lesson 10na kisin ding hi-in ah, a thulu pen bang hiam cih leh thuciam thak ci hi. Tua in ah tuni-in ah i ngaihsut ding a ka deih in ah thuciam thak i cih bang ahi nam, a lui a cih bang ahi nam, ngaihsut ding in ah kilawm thu vive hi. Khat veivei tak ciangin ah, a lui le a thak ah kilamdanna om dan khat a kingaihsun in ah, i Lai Siangtho mahmah zong i et tak ciangin ah, thuciam lui, thuciam thak ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah hong khen hi. Tua hong khenna tungtawn mah in ah tampi tak zong i upna i paizia zong hong kilamdangsak tuam mahmah hi. Ahi hangin ah i Lai Siangtho in ah, hih thuciam lui bu, hih thuciam thak bu ci-in ah na khen tuan lo hi. Nungzuite in zong sawltak, gentehna bangin ah Mate, Marku, Luka, John te lai-atte gospel kici in ah, tua khit ciangin ah Paul lai-atte laikhak thuhilhna cih hang in ah kigen zaw hi. Na David lai-atte pawlkhat tak gentehna bangin ah Late, phatna Late ci-in ah kigen zaw. Ahi hangin ah hih bangin ah, thuciam lui, thuciam thak ci-in ah kikhen pen, leitung pan ah mihingte khen ahi zawk, ahi na tu tang tuni hong gen nuam ing. In ah kam ngah hong sim masa nuam ing maw, kei a kimu hiam cih leh Jeremiah 31, a neu 31 ah kimu hi. En un, Topa'n kong ci-in ah Israel minamte le Judah minamte tawh thuciamna thak khat ka bawl ni uh hong tung ding hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawn in ah i biak Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. La, ni khat in ah ci maw, hiah khatvei ci, Katon laibu sung khat ah nasem makai khat in ah a makaite mai-ah ding thilthal in ah ci, a khut sungah savan kuang khat tawi a, midangte kiangah lak hi ci. Tua kuang sungah laitui san khat tawh thak ci-in ah a tangtak na kawksak hi. In ah tua pen a bawl thak ci nopna hi. Ahi hangin ah hih a sunga vante i et tak ciangin ah, a a ngeina teng mah zang hi maw. Hi na, hih dan bang deuh na, hih Lai Siangtho, hih Thuciam Thak cih zong tua gentehna mah tawh kibang in ah om hi maw. Tua ahih manin ah hih a thak i cih Thuciam Thak bang hiam cih na, tu in ah hih i ngaihsun ding hi hang maw. Sunday ni a en phei ni maw. Sunday ni a et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, en un, tua ni hong tung, en un, tua nite hong tung ding hi. Bang ni ahi nam maw, en dih ni maw. Jeremiah 31, a neu 31 pan ah 34 sim in ci hi, sim masa dih ni maw. En un, Topa'n kong ci in ah, Israel minamte le Judah minamte tawh thuciamna thak khat ka bawl ni hun hong tung ding hi. Tua pen a pu a pate Egypt gam panin ka lakkhiat dinga ka khut tawh ka kaihkhiatna a ka bawl thu tawh kibang lo ding hi. Tua hunin kei amaute pasal hi napi ka thuciamna hong palsat uh hi, Topa'n kong ci, Topa in hong ci hi, kong ci hi. Na hih lai i et tak ciangin ah a thuciamna kibang lo ci. Tua ciangin ah bang kimu lai hiam cih leh, kei amau pasal hi napi in ah ka thuciamnate hong palsat uh hi ci. Pasian in ah hong itna pen nupa kawmkal a thu tawh na tehkak ahihna thu kimu hi. Tua hi na hih lai i et tak ciangin ah bang kimu lai hiam cih leh, a bang cih kibang lo hi. Israel mite in ah Kanaan, Sinai mual tungah, Sinai ah Topa tawh a kiciamsak in ah, Mosi in ah ni 40 sung in ah Pasian kiangah thukham 10 le Mosi thukham ci ni maw, tuate a lak lai in ah, ni 40 zong cing nai lo in ah Pasian tawh a kamciamte uh pel, ciam pel man uh hi maw. Ahi na Pasian in eite bangzah ta hong it hiam ci en lai ni maw. Ahi hangin Topa'n kong ci in ah, tua hun hong tun ciangin Israel minamte tawh hih bangin thuciam ka bawl ding hi. Amaute sungah ka thukhamte ka koih ding a, amaute lungtang sungah ka gelh ding hi. Kei pen amaute Pasian ka hi ding a, amaute pen keima mite hi ding uh hi. Kuaman midangte, a sanggamte kiangah Topa in, Topa in ci kihilh nawn lo, kihilh nawn kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute khialhna ka maisak ding a, amaute mawhna phawkin ka ni nawn kei ding hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawn ah biak Pasian thupha hong piaksak ta hen. Dena i gensa ahi thuciam thak i cih pen Sinai mual a Israel mite i thuciamna lui tawh kilamdang khol lo hi. Kilamdang khol lo hi maw. Ina Sinai mual a thuciam pen lui luan ah model a un ah bawl thak cih hi lo a, hih lai ah Pasian in ah amah i kamciam tangtungsak ding hi ci-in ah zong hih lai ah kamciamnate i et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, Topa Jesu hong tun tak pai tak ciangin ah Israel Judah mite in ah amau i ngaihsutna, amau ngamtatna tawh ci ni, Pasian thu pen na zuih sawm uh hi, na zui uh hi. Ahi hangin ah tua pen Topa deihna tawh kilehngat hi maw, kilehngatna kimu hi. Hi na Topa hong tun hong pai tak ciangin ah bang gen hiam cih leh, tua thukhamte a beisak ding, a phiat ding a hong pai hi keng ci. Mate lian 5 a neu 17, 18 et tak ciangin ah a kicingsak ding a hong pai hi ci. Hih lai ah phiat ding hi lo in ah a kicingsak ding pai hi. Tua ahih man hih thuciam lui a a kicing lote, hih thuciam thak Topa hong cihna a kicingsak ding hi ci-in ah gen hi. Gentehna ah mi na that kei ding hi, mi that lo ding. Topa in bang ci hiam, mi khat i muh dah leh mi that ci ahi zongin ah, nu le pa mawhna bawl lo ding a cih thu dah, numei khat teh mawh nopna lungsim teh i et tak ciang a mawh khin. Hi na, hih lai ci nop bang hiam cih leh, Topa in ah a thukham pen i sitak a koih ding, i suang lungtang pen la khen ah sitak lungtang laihsak ding hi. Tua ahih man ah hih lai ah bang om hiam cih leh, i piangthak ding a thupitna thu lai kimu hi. Tua lungtang thak laih ding, suang lungtang pen sitak lungtang laih ding cih nopna in ah, tuni i nuntaknate ah Topa i deihna banga i kalsuan ding hong deihna ahi hi. Tua ahih manin hih lai-ah biakinn ah pai ding i hi zongin ah, biakpiakna nei ding i hi zongin ah, i tungah lungkim lo mi khat om hi zongin ah, ei tungah mi lungkim lo om hi zongin ah, hih lai-ah tuate tawh zong kilemna bawl masak ding ahihna thu gen hi. Tua ahih manin ah hih Topa in thuciamnate in ah i et tak ciang bang hiam cih leh vantung gam hong zot nading, pai nading thuciamna hong itna thu ahihna kimu hi. Tua ahih manin ah i lungsim ah Topa in ah hih thuciamnate in ah ei a dingin ah bang deihna nei hiam? Thuciam lui, thuciam thak i cih in ah hihte in ah bang deihna nei hiam, bang kilamdang hiam cih i tel ding zong thupi mahmah hi. In ah tua nite hong tung ding hi hong cih tak ciang tuni in ah Topa in ah i lungtang sungah hih hong ciamna thute i ngaihsut tak ciang in ah Topa in ama thukham a cihte in ah i tel hiam, hong thuciamnate i tel hiam, hihte in ah nisim na nuntakna ah i tel ding a thupitna thu kimu hi. Monday ni a pai ni maw? Monday ni a bang kimu hiam cih leh lungtang nasep. Hih lungtang tawh kisai tawm khat en ni maw? 1967 kum December kha ni 3 ni in ah leitungah lungtang a kilaih masak penpen ni hi maw? Hi in ah Doctor Christian Bernardet in ah Louis kici kum 55 a pha khat i a lungtang laihsak hi. In ah leitung mi tampi in ah hih thu a zak uh tak ciang lamdang sa mahmah hi. Ahi hang kamsiatna tawh ci ding hiam? Ni 13 hawng nuntakpih in ah hong si hi. Hi in ah hih lai i et tak ciang in ah lungtang thak, den a Jeremiah a i simte zong in ah Ezekiel sungah zong bang hiam cih leh lungtang thak kong guan ding, suang lungtang tawh paikhen thutak lungtang pia ding a cihnate i et tak ciang in ah hi in ah bang deihna hiam? Lai Siangtho sungah i et tak ciang in ah hih lungtang, hih tawh kisai in ah piangthakna thu a kawk ahihna zong kimu hi. Topa Jesu om lai in ah Nicodemus in ah bang hiam cih leh hih piangthakna tawh kisai in ah a kidot tak ciang in ah na tel lo hi. Nih vei na suak kik lo phamawh hi a cih tak ciang in ah, a nu sung pan suak kik ding hiam ci in ah tel haksa sa hi. Tua mah bang tuni in ah i nuntaknate ah hih Pasian thu pen mi thuakkhak thu tawh zong i tel loh ding tampi tak om a, ei mahmah i lungsim ah hih piangthakna in ah a kisap thu, i tel ding a kilawm thu ahihna zong kimu hi. Tua man hih lungtang thak kong pia ding, lungtang i nasepna in ah bangzah tan thupi hiam? Pasian in ah Israel mite Hosea hun lai in ah na gen hi. Amau tawh zong thuciamna bawl ding ahihna thute na gen in ah Judah mite kiangah zong hih bangmah in ah na gen hi. Tua man ah Pasian in ah a tate bangzah ta thumang lo hi mah ta se leh Topa tawh kiciamnate palsat mah hi ta se leh Topa in amaute kiangah thuciamna bawl kik ding ahihna thute hih lai-ah hong genna kimu hi. Tua in ah hih Ezekiel 11:19 et tak ciang in ah amaute tungah lungsim thak le ngaihsutna thak ka pia ding hi. Amau suang lungtangte paikhia in sakin mihing lungtang ka pia ding hi, ci hi lai-ah. I suang lungtangte paikhia ding in ah hih a sitak lungtang, mihing lungtangte hong pia ding ci in ah Topa in hong kamciam hi. Ezekiel 18:31 ah, na gamtatna sa uh mawhna khempeuh nusia unla, na lungsim uh le na ngaihsutna uh thak suaksak un. Bang hangin no Israel mite sinuam na hi uh hiam, ci. Hih lai-ah i piangthak ding deih hi. I lungsim thakte neih ding, lungtang thakte kong guan ding ci Topa in ah hong kamciam hi. Bangzah tan Israel mite in ah sia in, Judah mite in ah sia in om mah ta se leh Pasian in ah amaute tungah kamciam thak hong piaknate in ah, tuni in ah eite tungah zong hih bangmah hong kamciam ahihna thu kimu hi. Ezekiel 36:26 ah, note sungah lungtang thak le lungsim thak kong guan ding a, na suang lungtang uh lakhia in mihing lungtang kong guan ding hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah hih lungtang i nasepna i et tak ciangin ah thupi mahmah hi. I sep i bawlnate ah, dena i gensa mah banga, Pharisee-te in ah amau gamtatnate suang mahmah maw, tua dan gamta hi. Hih lai-ah bang hiam cih leh, i hihna, i nasepnate ah lungsim takpi tawh i sep ding Topa'n deih hi. Gentehna bangin ah, la i sak leh zong sa takpi ding, mate, lungsim tak, Pasian phatna tak nei ding. Sawm a khatte i piak leh zong, lungsim tak mah tawh i piak ding. Tua hih lai-ah hong deih ahi hi. Tua ahih manin ah Topa'n ah hih i lungsim tak tawh amah i piak ding, ama na i sep ding pen Topa'n ah tuni-in ah a mite tawh hong deih ahihna thute kimu hi. Tua ahih manin ah hih i lungtang nasepna tawh kisai in ah i ngaihsut tak ciangin ah Topa'n ah hih i lungsimte hong laih nuam, suangtung langta paikhia ding, satak lungtangte nei ding, i piangthak ding hong deihna thu kimu hi. Na Monday ni tua zah ci ni maw. Tuesday ni en kik ni. Thuciam Lui le Thuciam Thak. Dena hong tawm pan khin hang. Thuciam Lui i cih bang hi a, Thuciam Thak i cih bang ahi diam? Tua leh tu-in ah Thuciam Thak ah Thuciam Luite a kizang lo om diam? Topa Jesu hong pai tak ciangin ah tuate in ah bangteng hong picingsak cih zong hih lai-ah en ni maw. Ama na a sem ding Topa min a it ding, ama nasem a suak dingin Topa pawlin ngamdang mite Sabbath ni tangin a siasak lo, ka thuciamna hoihtak a lenkip mi peuhmah ka mual siangtho ah paipih-in keima thungetna inn sungah ka lungdamsak dinga, amaute meihal biakna le ka biakna tau tungah ka sang ding hi. Ka inn pen mi khempeuh adingin a thungetna inn ci ding hi. Hih lai-ah i et tak ciangin ah Topa i thuciamna a kuate bek kihel hi a leh, a kuate bek kihel hi ding. Khatvei ciangin ah, mi tampi takte in ah Thuciam Lui le Thuciam Thak pen khen uh hi. Gupna ngah dan zong khen in, a mi zong khen hi. Ahi zong Pasian in ah leitung piancil a kipan in ah ama bawlsa mite khen lo hi maw. Gupna ngah dingin a khen lo hi. Abraham hun lai a kipan, Israel mite hun, Judah mite hun a kipan in ah Pasian in ah Gentile mite zong gupkhiatna a ngah ni a kibang in ah a deihna thu kimu hi. Tua ciangin ah hih in ah, hih thuciamna in ah Israel mite ading bek cih hi lo a, leitung mi khempeuh adingin ah huam ahihna thu zong lai kimu hi. Israel mite in ah kha Sinai mual ah thuciam, Topa tawh thu a ciam tak ciangin ah sawt lo khat a, mate, ni 40 kha khat dong cing nai lo a, phalsat pah uh hi. Tua hi in ah hih thuciamnate i et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, amaute in ah a phalsat ziauziau na thu, bawng milim hong bia hiau, mate. Tua hi in ah hih i et tak ciangin ah Topa tawh kiciamnate uh phalsat, ahi hangin ah Topa in ah hih lai-ah hih thuciam thak a cihna sungah bangteng hong kicingsak ding hiam en lai ni maw. Tua in ah hih thuciam thak sungah gangawhnate kisam nawn lo a, mate, siampite nasepnate kisam nawn lo a, Topa hong omna tawh hih lai-ah tampi tak in ah Topa hong omna tawh hih thuciam thak kicingna tamtak hong koih ta hi. Tua ahih manin ah a limcing nasepna tampi takte kisam nawn lo a, hih thuciam thak in ah hoihzaw hi. Mate, thuciam lui hun lai in ah limcingna tampi tak tawh na kisem a, ahi hang thuciamna thak ciangin ah Topa mahmah hong pai in ah a mite adingin ah na hong sep tak ciangin ah hong hoihzaw pek hi. Hih lai-ah tawm sim ning maw. Lai Siangtho thak sungah Jews te in hehpihna tungtawnin mah in Jesu Khrist lungdamna thu sang uh hi ci. I et tak ciangin ah hehpihna, thuciam lui zong hehpihna, thuciam thak zong hehpihna. Tua ahih manin ah hih gupna thute i gen tak ciangin ah ngamtatna tawh gupna ngah Lai Siangtho sungah om lo a, ahi hangin ah hehpihna tungtawn mah in ah hih gupna thute a kisang theihna zong kimu hi. Tua ahih manin ah hih i et tak ciangin ah hehpihna thute in ah nidang peka hih thuciam lui a kici uh hun a zong hehpihna a kisap mah bangin thuciam thak ah zong a kisam a, tua mah bangin ah Gentile mite a ding zong hamphat sawnsawn ahihna thute Paul in zong na gen hi. Tua manin ah hih thuciam thak thuciam lui i cih in ah a kilamdang khol lo hi. A kilamdangna in ah hih Topa Jesu hong pai tak ciangin ah pawlkhat a kisap lo pawlkhatte Topa Jesu in kicingsak ahihna thu kimu hi. Sangkhat ni thum ni a pai ni maw, Wednesday ni ah. Hoihzaw kamciam ci maw. Thuciamna masa kimang thei hileh thuciamna nihna kisam nawn lo ding hi ci. Hoihzaw thuciam. Tua in ah thuciamna a kiciamna masakna uh kimang thei hileh a nihna kisam nawn lo ding ci maw. In ah pawlkhatte in ah thuciam thak cih tak ciangin ah Pasian in ah ama thukham thak pen hong pia hi ci in ah, gentehna bang in ah Nipi ni bang pen a dang zat ding, Sunday ni zat ding cih khawng pen haksa, thuciam thak hun ah tua kizang ta ding ci in ah ngaihsun uh hi. Ahi hangin ah Topa in hih lai-ah a gen nop thu bang hiam cih pen na kantel lo hi. Amau hoihsak, amau ngaihsutna dan in ah hong kantel ahih manin ah telkhialhna tampi tak hong om hi. Tua ahih manin Pasian in amau mite mawhna na gen a, Topa in hih bangin ci hi, Israel mite le Jew mite tawh thuciamna thak ka bawl ding hun hong tung ding hi ci maw. Tua ahih manin ah Topa in amah hih thuciamna thak hong bawl tak ciangin ah, den a i gen mah bangin ah, Jesu in ah ama hong paina tawh tampi tak hoihzaw thuciamna hong pia hi maw. Tua manin i nuntaknate ah, i kalsuannate ah i et tak ciangin ah, ei deih bangah nungtak ding hi lo zaw a mawte. Ei deih dan bangah Topa hih thuciam thak sungah tua dan tua dan om ding cih hi zaw lo a, thuciam lui a omte mah thuciam thak zong hong kipithuah hi a, den a Katawn laibu sungah om mah banga a thak a ci hanga a ngeina teng mah na hi lel hi. In ah tawmkhat a kilamdangna bang uh hiam cih leh Jesu hong tun tak ciangin ah a kisam lo pawlkhat, Jesu in ah ama limcing pawlkhatte pen hong kilaihsak ahihna thu kimu hi. Tua manin ah hih Topa hong pai tak ciangin ah a hoihzaw thuciamna in ah Topa in ah eite a dingin ah i nuntakpih theih ding deih ahihna thu kimu hi. Tua manin ah hih a hoihzaw thuciamna i et tak ciangin ah Topa in ah eite a dingin ah i tel theih dingin ah maw, hih i tel theih dingin ah Topa in ah hong deih ahi hi. Tua manin ah eite a dingin ah siampi lianpa zong ahi hi ci. Hotkhiatna a kibang veve ahih hang ama sunga hong pulakna picing zaw, thuciam thak in thuciam lui sangin hoihzaw limlim hi ci. Tua tak ciangin amah a limcing khempeuh Jesu om tak ciangin ah kicingsak maw, siampi lianpenpa zong hi. I mawhnate khempeuh aman ah hong maisak, nidangin ah siampite nasep teng khempeuh aman sem. Tua ahih manin ah i et tak ciangin ah hih thuciam thak in ah hoihzaw thuciam ahihna thute kimu hi. Thuciam thak siampi ci. Hebru lian 10 neu 4 en ni maw. Pasian deihna bangin Jesu Khrist gamta a, a tawntungin a kimang paisuak ding ama pumpi biakna in khatvei a kipiakna hangin eite khempeuh in i mawhna Pasian in siangsak hi ci. Thuciam thak siampi pa ci. Hi in ah, den a thuciam lui a siampite in ah i et tak ciangin ah mihingte, Levi mite hi ding. Tua lak pan ah Aaron suante, hi mawte, siampipa Aaron sem a tate cih dan ah hi hi. Hi in ah mihing lam pan ah kicing lohna tam tak nei thei uh hi. Tua siampite in ah maw kisiansuah zong kul, a zi a ta kisiansuah kul, siampi khat hihna tawh zong zi le ta zong tel theih kul, ci-in ah tampi tak om hi. Tua in ah khat vei ciang ah hih siampi nasepna ah i et tak ciang ah, hih thuciam, Topa Jesu hun ma deuh ci ni maw. Tuiphumpa Johan hong suah hun in ah bang om hiam cih leh, Johan i pa hong suah ma deuh ci ni maw. Johan i pa Zakaria in ah siampi nasep a sep laitak, amah lehciah hun tung laitak in ah biakbuk sungah nasem a om hi. Na hih lai i et tak ciang bang kimu hiam cih leh, Sawtpi tak om, Israel mite in ah, a kimkot ah ngak in ah om, lamdang sa mahmah. Tua hong pai tak ciangin ah pau thei lo. Hong pusuak ciang lamdang sa mahmah ci maw. Mipite in zong sawtpi tak om lamdang sa hi. Cidamna hih siampi nasemte in ah amau le amau kisiansuah kei leh a si theih thu. Tua ahih manin ah bangci kigen hiam cih leh hih longging, puantual lakah longging bawl uh ahi zongin ah khau tawh a khekhih cih ahi zongin ah omsak uh hi. Tua in ah bang hiam cih leh siampipa in ah amau le amau kisiansuah kei leh hih biakbuk a lut uh tak ciangin ah haksatna tampi tak a tuak theihna thu kimu hi. Hi in ah Judah kumpi Uriah zong siampi na pen ama, meihawl piak pen ama piak lo ding a piak tak ciangin ah phaknatna a ngah ek dan khat ah maw. Na hih dan khat ah siampite in ah amau hih lohpi ding, gentehna bang kisiansuah lo hang om uh leh na si iak theih ahih manin ah mihing lam pan ah vai tampi tak om hi. Aaron tate nih zong tua dan khat mah in ah a kilawm lo ngam tak ciangin ah Pasian in ah a thahna zong kimu hi. Tua ahih manin ah hih i et tak ciangin ah Topa Jesu in ah hong kum tak ciangin ah mihingte lam pan in ah tampi tak e dingin ah hoihna kimu hi. Mate 27 a neu 51 i sin tak ciangin ah bang om hiam cih leh Topa Jesu hong sih tak ciangin ah biakinn a kalaka ci ni maw, tua pen phel nih kisuah hi ci hi maw. Tua i et tak ciangin ah gangaw tawh biakpiaknate zong kisam ahi nawn lohna thu mate kimu hi. Tua man hih thuciam thak ah gangawhnate kisam nawn lo. Thuciam lui mah in ah gan khat ngo ding bang hi leh bang kisam hiam cih leh hih tuu pen a hoih mah hiam ci-in ah et kul maw. Tua man ah Topa Jesu hun lai in ah biakinn sungah vanzuak a cici uh dang hi lo in ah tua dan a kithoih nading a ci mai ni maw, a tawi uh gamlapi pan paite bang hi leh a tuu tawh zawm in ah siampite in letkhan lo cih nengdeng om thei hi. Tua man ah hih lai zong siampite in ah amau metna tamtak ngah hi maw. Tuu khat ten tua tua ci-in ah vakhu ahi zong na zuak zo thei uh hi. Amau siang ci leh siang hi zozo hi maw. Tua dan in ah hih lai ah bang hiam cih leh thuciam thak ciangin ah tuate kisam nawn lo. Topa Jesu amah khatvei hong sihna tawh, a sisan tawh eite a dingin ah a kicing biakpiakna hong piakna thu kimu hi. Tua ahih manin ah hih thuciam thak a siampi Topa Jesu in ah tuni i nuntaknate ah ei a dingin ah siampi lianpenpa ahihna thute hong phawksak hi. Tua ahih manin ah hih thuciam thak i et tak ciangin ah thuciam lui le thuciam thak kilamdang lolo hi maw. Kidang in ah tawmkhat a kilamdangna pawlkhat bang hiam cih leh hih gangaw biakpiaknate kisam nawn lote Topa Jesu in ah hong hisak a, hong kicingsak a mate. Tua i lung nidang in ah thukham 10 pen singkuang sungah kikoih hi mah ta se leh tu hun ciang Topa in ah lungtang sungah hong koihsak ahihna thute zongin tua tak ciangin ah hih thuciam thak in ah a kicingsakna thute, mi khat tungah lungsim hoih lo i neih leh, lungsim hoih i neih nading, mi khat muhdahna neih pen mi thah ahihna thute, na i lungsim siangtho nading, i piangthak ding hong deihna thute hih lai kimu hi. Tua ahih manin ah tuni hih thuciam thak i deihna bang hiam ci a tuni lungngai kawmin i nuntakna ah Pasian hong itnate telsiamna thute, piangthakna lungtangte Topa in ah hong pia ta hen ci-in ah ken hih zah tawh hong gen nuam ing. Lungdam ei, thungetna khat nei ni maw. Van a sang bel a om kong biak uh Topa aw, nangman nong hehpih a, nuamtakin ah Sabbath School lesson hunte nong zawhsakna thute hangin ah a masa in ah lungdam thu kong ko hi. Topa, tuni in ah hih thuciam thak cih tawh kisai in ah kote in ah nang deihna banga nuntakna ahihna thute phawk a, piangthakna ahihna thute phawk a, Topa, thuciam lui le thuciam thak in ah a kilamdang lo ahihna thute, a thute kilamdang lo ahihna thute phawk a, kote in ah Topa Pasian aw, hih thuciam thak a kicihnate ah zong Topa, nangman nong itna thute mah a kawknopna thute phawk a, Topa, kote in ah tuni ka zak uh thute hangin ah piangthakna, khanlawnate, kilamthaknate nong ngahsak ta in. Tua banah mite a dingin ah nungta thei, a hawmsawn thei kei nang nong ompih lai nang le ka neih uh hunpite zong nangman ah nong kaihto lai nang, tei thu khempeuh mun dang suan nang nei lo. Topa Jesu min suang ngen, Topa ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei. hong mai lai ni ve. Nang tawh loin ka nunna lawhcing thei kei. Topa aw, nang bek kong muang hi. Nang lo bel ding ka nei lo. Ka mawhna teng hong maisak, hong damsak, hong thahatsak kik pa. Topa aw, nang bek kong muang hi. Topa lai tua hong guan aw. Ka hatna, ka damna, ka suaktakna. Kei kiang lam pai zo nawn keng e, ka khualzinna lam haksa lua, theikung suan nem in banza zai tha nem. Kong thumna hong ngai in Topa, ka lametna in nang na hi. Hong liah hong dai Topa, nang kong ngak hi. Topa aw, nang bek kong muang hi. Nang lo bel ding ka nei lo. Ka mawhna teng hong maisak, hong damsak, hong thahatsak kik pa. Topa aw, nang bek kong muang hi. Uvan lai tha hong guan aw. Ka thahatna, ka damna, ka suahtakna. Kei kiang lam pai zo nawn keng e, ka khualzinna lam haksa lua, theikung suan nem in banza zai tha nem. Kong thumna hong ngai in Topa, ka lametna in nang na hi. Hong liah hong dai Topa, nang kong ngak hi. Topa aw, nang bek kong muang hi. Nang lo bel ding ka nei lo. Ka mawhna teng hong maisak, hong damsak, hong thahatsak kik pa. Topa aw, nang bek kong muang hi. Uvan lai tha hong guan aw. Ka thahatna, ka damna, ka suahtakna. Ka thahatna, ka damna, ka suahtakna. Kai le, sumpite apna le a huam thungetna gawmkhawm in ah hong nei ni. Topa mai-ah kun ni. Hong it ka Pasian, tuni in ah nangmah nong bawlna na khempeuh a bawlpa na hihna le ka mawhna ka khelhna uh panin ah nong tatna phawkna in ah na Sabbath nite siangthosak ding ci-a thu nong piak mah bangin ah Topa ka hih theih bangun ah nangmah biakpiaknate hong nei hi ung. Tuni in ah Topa Pasian, kong paipih uh ka mawh ka khelhnate, ka kicin lohnate Topa Pasian nangman hong maisak masa in. Lungsim gimpi tawh Topa nangma mai hong zuante nangman ka lungsim gimnate hong paihkhiatsak a, nangma sunga lungnop tawldam suahtaknate nangman hong piaksak ta in. Tu Sabbath ni-in ah Topa Pasian, lungsim dam lote ahi zongin ah taksa dam lo le Satan bawlsiatna a thuak na tanote om leh Topa nangman suahtaknate pia a, nangma phatna la kisate, nangma thu nungta Topa kikup dingte tawh Topa Pasian, a nuntakna uh a thaksuah nangin ah nangma Kha Siangtho in hong ompih ta in. Topa, tu laitakin ah Kawlgam khuahunte ka et uh ciangin ah Topa natna satnate, gambuaina bek tham lo-in ah Topa kibehlap tua Cikha ahi zong, Tonzang ahi zongin ah Topa khuaneu tuamtuamte zong ka phawk uh hi. Nangman Topa Pasian amaute tawh ompih in ah cidamnate Topa Pasian, COVID-19 tungah gualzawhnate Topa Pasian hong piaksak in. A nung nusia Topa Pasian aw, ka it lawm le gualte hih natna hangate zong Topa nangman a nusiat a zi a tate nangman na ompih a, nangman na kem a, nangman na hehnep nang nangma khutsuah kong ap hi. Kawlgam nainganyi vai khempeuh nangma khutsuah kong ap uh a, kumpi hoihtak Topa Pasian hong pia in. Tua hileh nangma nasepnate tangzai ding ahih manin ah Topa ka kisapnate uh nangman na thei hi. Malaysia zong Topa nangman thupha hong pia in ah Malaysia kumpite, UN te ahi zongin ah makaihna tawh ko na tanote tawldam takin a om a, tu laitak lockdown sung ahih mah bangin ah Topa Pasian aw, natna satnate tawh kisukha lo a, matna hennate om lo-in ah Topa Pasian aw, ka nuntakna vuah nangman nong ompih a, nong makaih nang le kote hong cing hong kem ahi UN ahi zongin ah gam makaite zong nangman thupha hong piaksak in. Tuni-in ah Zosuan Zota Malaysia omte khempeuh in ah Topa ka kisapnate uh na sem thei lo-in ah inn sungah om phial hi mah leng, ka zat tawm ding uh ahi zongin ah a kisam bangte Jehovah Jireh na hihnate a thakin ah Topa nangman hong kilangsak in. Topa nangma khutsuah vai khempeuh kong ap uh hi. Pawlpi sungah zong Topa nangman thupha tampi nong pia a, tu laitakin ah Topa Pasian aw, naupaite ahi diakdiakin ah Nu Lun Nu, Nu Cing Bawi, Nu Huaipite le Topa Pasian aw, a dangte zong om phial ding, nangma Kha Siangtho in ompih in, a naupaite uh cidampih in ah, nangman Topa Pasian, sumlut om hi kei mah leh Topa Pasian, a suah uh ciangin ah sum le paite mite a tawi kul lo phial in ah Topa Pasian, cidam takin a suah ngeina, a suah theihna un ah nangma Kha Siangtho in ompih in, nangman thupha hong piaksak in, nangman hong kepsak in, naupaite dampih ngiat a Topa nangma hoihna nong muhsak nang nangma khutsuah kong ap hi. Dam lo tuamtuam ahi Topa Pa Peter Khaipi, Tangpaupi, Siamah Lian Vung USA, Nu Cing Khan Lun, Nu Ning Hau Niang, Nu Deili San Khuabik, Pa Thang Khan Suan, Pa Thang Khan Lal, Pi Siami, Pi Thuamite ahi zongin ah Topa dam lo a tuamtuamte zong om kha ding hi. Topa nangman ompih in, Topa nangman makaih in, damnate hong piaksak a, natnate kibang lo hi mah leh Topa, mihingte kibang lo in ah Topa Pasian, ka natnate uh, ka damnate uh kibang lo hi mah leh na khempeuh a kem le na khempeuh nangma khut sungah om a, nangmah hong bawlpa, hong tankhiapa na hih mah bangin ah Topa, hih natnate a damsak thei nangmah bek na hih manin ah Topa, tuni-in ah nangma khut sungah kong ap hi. A nuntakna uh ah Topa nangma minthanna in ah Topa nong zatsak ta in. Bek tham lo-in ah Topa, Kawlgam a om ahi ka sanggampa Tang Pau Za Mung, Malaysia panin ah Tang Do Khan Mang, Tang Thang Kap Tuangte ahi zongin ah, aw Topa, tuni-in ah Pau Mangte lawmta ahi zongin ah Topa, Tuang Neih Cin ahi zongin ah Topa, Khualpu cihte ahi zongin ah Topa Pasian aw, thong sungah om Topa na tanote om hi. Suahtakna a lamdang a pia thei ka Pasian nangmah na hih manin ah Topa, nangma khut sungah ap ung ei. Nangman kem in. Thong sungah zong mite bawlsiat le natna siate ngah lo a Topa nangman ompih a, tuni tuhun mahmah in ah lungsim suahtaknate le Topa nangmah tawh kizopna thakte Topa nangman piaksak in. Lungdam ung ei Topa Pasian, Topa. Tuni-in ah ka hih theih zah un ah Topa, ka sum lut uh a tawm a tam ahi zongin ah Topa, sawm a khat, sawm a nih ahi zong lungdam kohna sumpite nangma khut sungah kong ap uh hi. Topa nangman hong sang a, na gam zaih nang le Topa Pasian, nangma deihna bangin ah nong zatsak nang nangma khut sungah kong ap hi. Tuni-in ah nangma tungah thuman takah hong pian na tanote, na vantung tawlet hong in ah Topa Pasian, na thuphate, cidamna thupha, gualzawhna, daupaina, innsung nopsakna, sepna bawlnate Topa, nangma hoihnate le UN vai ahi zongin ah Topa, vai khempeuh ah Topa, aw gualzawh daupainate Topa nangman hong piaksak in. Lungdam ung ei Topa Pasian, hihte bek tham lo-in ah nangma thu a tangko ding Topa Sia Nangpi zong kong ap uh hi. A muk a kam a ngaihsutna Topa nangman hong zatsak ta in, na tanote adingin ah, a thanemte adingin ah thahatna, a dangtakte adingin ah nuntakna tui Topa Pasian tuni-in ah ama tungtawnin ah nangman hong luangsak ta in, na Kha Siangtho in hong zatsak a, ka hunte uh a bul a lai a tawp dong Topa Jesu nangman nong gualzawhpih nang Jesu min tawh lungdam ko kawmin nangmah khutkuak muanhuai sungah kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei guai, tu-in ah Topa kammal vak ding Pastor Nangpi i sapna dingin ah la dong khat ngai kik ni. Emmanuel Pasian cih la i ngaikhawm ding hi. Nitak ciangin zong khangnote AY Zoom om ahih manin tua zong kihel ciat ni ci-in ah Jesu min tawh kizawn hang ei. Tuni eite Topa kammal hong vak ding, hong tangko ding Pastor Nangpi tampi in theih ding manin ah tam gen nawn dah ni in ah, tu laitak Lawibual AA sangpi ah siapi a sep laitak hi cih zong kitheisak phapha hang. Tu-in ah la ngai in ah la sak khit ciangin ah Sia Nangpi Jesu min tawh i sam pah ding hi. Zawhpih lai ding, hong taisan ngei lo ding a, hong nusiat ngei lo in a, sihna lim kuam thukpi sung nangawn, na lawkhang kong ompih ding ci. Ni le kha aksi khempeuh, vut le van a suak khin zo. hong zawhpih lai ding. Hong taisan ngei lo ding lam, hong nusia ngei lo itna, sihna lim huam thukpi sung nangawn, na nawhna kong ompih ding ci. Hong pom den a, a khanuam a hong kem hi. Sim leitung haksat buainate zong khat khit khat hong zawhpih lai ding. Hong taisan ngei lo ding a, hong nusia ngei lo itna, sihna lim huam thukpi sung nangawn, na nawhna kong ompih ding ci. Sihna lim huam thukpi sung nangawn, na nawhna kong ompih ding ci. Emmanuel Pasian in a tate sihna lim guam thukpi sung nangawnah hong gualzawhpih ding hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua kipan Pastor Nangpi Jesu min tawh i sam ding a, a tawpna a man thupha piakna thungetsakna tawh hun khempeuh a zawh dong hong zangsuak ding hi. Sia Nangpi Jesu min tawh sam hang ei le. Ci le a diakdiak in ah, hih ZAC a om Malaysia, ZAC pawlpi mite ahi zongin, i Zoom tungtawn pana a ngai mimal khempeuh Happy Sabbath ci-in ah hong muak masa nuam ing. Tuni i thulu ding pen bang thu tawh kisai hiam cih leh, i tulai i khuahun mahmah le i Khristian nunzia tawh kisai tawm pulak nopna ka nei hi. I khuahun bang dan hi a, i khuahun sungah ei Khristian ten bangci nuntak ding i hiam cih tawh kisai tuni in ah i pulak khia ding hi. I Lai Siangtho bulphuh pen Rom a lian 13 neu 11 hi in, hia bel kong tomkaihna hi in cin. Tun pen bang hun hi ta ahi hiam? Note in khua phawkin na khanlo uh hun hi ta hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in leitung haksatna pan eite hong hotkhiat ding hun hong nai zaw hi. A beisa in hi Rom lai gelh lai sangin ah tun tak ciang nai zaw sem lai ding hi. Tua ahih manin tu hun pen bang hun hi ta hiam? Eite pen khua phawkin ah i khanlawh ding hun ta hi cih tawh kisai tuni in ah i thu tawh kisai i kumsuk ding hi hang. Tu hun pen bang hun hi mawk hiam tawh kisai a masa in ah kikumsuk ni. Lia tu hun pen Marku a lian 13 sung, Mate lian 24 sungah zong om in ah, Marku a lian 13 sungah gimna neu kipat hun ahi hi. A diakdiak in ah, a beisa hun sua i zakte i gen sermon khawng, effort sermon khawng ahi zongin thugenna i neih takteh, gamdang mun tuamtuama om thupiangte peuh, mundang tuamtuama kidonate khawng, hih banga mundang tuamtuama kithahnate khawng peuh i gen a. Ahi zongin tu hun pen hih Kawlgam a ding mahmah zong i kim i pam pan thautang gingte kithahnate ahi zongin ah, tua ciang galdona gal thu hoih zak tak ciangin ah, ei gam taktak a dingin ah zong hih gimna hong kipan taktak hi ci-in ah ciamteh thei hi hang. Hih Marku lian 13 neu 7 pan 13 sua bang om hiam cih leh, gal kidona om ding hi ci. Ahi zongin patau kei un, beina hi nai lo hi. Tun tak ciangin a mun khatkhatte pen gal do loh nadingin ah thungetna nei khawm ni cih khawng ahi zong maw taw. Minam khat le minam khat, kumpi khat le kumpi khat kido loh nadingin ah thu ngen khawm ni cih nai khawng ahi zongin ah kiza zel hi. Ahi zongin ah i khuahun ngiat pen i et tak ciang, Topa Jesu a genkholhsate i et tak ciangin ah gal kidona om ding, kumpi khat le khat pen kido ding, minam khat le khat pen kido ding, mun khatkhatte ah zinling ding, kial tung ding, tua pen gimna kipatna hi, gimna neu hi, na ci mawk hi. Tua ahih manin hih Lai Siangtho munte i et tak ciangin ah, Topa aw, gal kidosak kei in, Topa aw, khat le khat hih bangin ah kidona hong piangsak ken ci hun hi nawn lo in ah, Topa aw, hih galdo ding pen na genkholhsa ahih man, tangtung ta ahih manin ah, hih galdona sung panin ah ka patauh loh nadingun nong kem in, ci-a ei le ei kihanthot ding hoih ka sa zaw hi. Hih galdo nading a ven nadingin pen i nget hang genkholhna ahih manin tangtun kul a, koi mun niang lai gennate bel gamdang khawng gen kha mah ni, ahi zongin tu hun tak ciangin ah ei i mun ngiat mah, ei i gam ngiat mah ah hong pian takteh, hih pen in leitung bup khempeuh kizel ta a, patauhna tuamtuam, i Covid vai hi ta leh, i galdona vai hi ta leh, i ba kithahna vai teng tun tak ciangin ah gimna neu kipat hun hi ta a, tua pen gimna kipatna hi in ah a tawpna hi nai lo ci-in ah kiciamteh ding hang a. Hih tungtawn pan zong bang phawk i hiam cih leh, Topa aw, gal kido loh nadingin ah thu kong ngen uh hi cih khawng pen nget ding hi lo zaw in, Topa i gal kidona sung pen, gal kidona pianna hang pen ni tawp ni a naihna hang ahih manin, cimawh lo in ah nangma khamuanna sungah ka om thei dingun hong kem un ci-a thunget zawk ding ahi hi. Gal bei nading khawng pen i nget hang pen tangtung lo ding dan hi. Bang hang hiam cih leh Topa genkholhsa na om hi. Ni tawpna ding kigenkholhna tua kisai in ah i et taktak ciangin ah, a zom a en suk silang bang khawng om hiam cih leh, zinling khawng hong om hi, zinlinna khawng om hi. Tun a diak zinlinna mah Sen gam ah tui tak pen limlin peuhmah in ah, hih zinling khawng i et tak ciang Topa ni a piang dingte hi hi. Tua ahih manin ah pawlpi mite khang lo a, patau a i tangko ding uh, lungsim khempeuh tawh kikhelna takpi i zon ding hun hi ta hi ci-in ah, hiah ni tawp ni a ding kiginkholhna bu sungah hong gen hi. Hun bei kuana na piang lianpite nan zawh theih nadingin pawlpi mite kiginkholh nading uh kha lam kipuahphatna taktak kisam ahi hi. Hih kamsangnu in bang na gen hiam cih leh tawp ni-a Kiginkholhna bu sungah hih banga hun bei kuana piang thute i nanzawh theih nadingin ah pawlpi mite in ah kiginkholh nading kisam hang a, tua kigin theih nadingin ah kha lamah kipuahphatna taktak kisam i hi hi. Hih a leitung hih pen 2019 pawla ka muh hi in ah, leitung ah pen siatna nasia takin a om in ah, poverty hih tan 40 pan 60 kikal pen kum simin, each year kum simin a mi pen kial hangin ah, nek le dawn neih loh hangin si uh hi ci. Leitungah nek le dawn kitangsapna hangin ah tan 40 pan tan 60 kikal pen leitungah si ngekngek uh hi. Kum simin ah starve to death ci-in ah hih naupang ngiat pen 29,000 pan 40,000 kikal pen leitungah naupang bekbek pen bel si den kei uh hi. Kum simin ah hih pen nek ding neih loh hang naupang si hi kum sim hi. Tua ciang violence in American gam bekbek ah pen hih banga hih a hoih lo gamtatna hangin ah second 12 simin ah numei khat pen kivua. Tua ciangin ah a diakdiak ah tua numei kivua khempeuh lak pan a lang pen bang pen pregnant ci-in ah a gaite na hi sawnsawn hi. Minute 8 simin ah numei khat pen bel madeng cin hih bangin ah kisuam hi ci. Nai 6 simin ah numei khat pen kithat den hi. A diakdiakin ah emergency room, zato a emergency room ah a tung pen domestic violence ci-in ah innsung buaina hanga, innsung tungtawn pan nupa kikal maw, innsung a tate le nu le pa kikal maw, hih innkuan sung buaina hangin ah zato emergency room pen a tung penpen number one ngah hi cih thu ahi hi. Tua bek tham loin leitung level ah pen 76% pen biakna kikhapna sung, biakna suahtak lohna sungah kiteng in ah, ei Kawlgam mahmah zong i biak nuamtakin biak piak theih lohna gam a teng ih manin 76% pen leitungah biakna suahtakna kinei nai lo ahi hi. Tua hi min leitung pen global evil cin leitung pen nak siat mahmah ta, nak tek mahmah ta i zia kimu thei hi. Tua bek tham loin tak tengah et tak ciangin ah leitung a siatnate i et tak ciangin ah tsunami te zongin, ya tuicin te zongin ah tung hamtang a tunnate hi a, a diakdiakin ah zinlinna le tuicin tunna pen mun hi a, yakhainung a tam pen in ah huihpite zongin meimual puakkhapnate pen leitungah a piang na lamdangte in ah a percent in i et tak ciangin ah a pianzia, leilung na lamdangte pianzia i et tak ciangin ah ya 50 yakhainung pen bel zinlinna tawh leitungah siatna tung hi. 30 kim pen bel, 30% pen bel tuicin tunna tawh leitung buaisak hi. Huihpi pen 15, 16 kim pawl percent in a om in ah leitung pen na lamdang hi bangin piang toto ahi hi. Tua pen lamdang a pian tak ciangin ah a pianna munte en kik pak le hang. Computer ciang pak mai guai. Computer ciang pak e, sorry tak ei maw. Theisiam pak vo sanggamte. Ei mu theina guai. Hih lai mu et tak ciangin bang om hiam cih leh, leitung ah pen hih bang gimna na lamdang pianna gamte ah pen hih Asia le Pacific pen nasia pen in ah 85 bang, Europa bel 7% khawng hi in ah, America gam ah pen 7% mah hi in ah, Africa pen bel tam khol lo in ah, hih na lamdang pianna limlim pen leitungah 85% pen bel leitungah piang ahih lam, 85% pen leitung gam lakah hih Asia le Asia gam sungah piang ahihna pen kimu thei hi. Ka Zoom buai pian van a khol ka internet hoih lo. Sorry mahmah, buai tuam cing ken. Ka Zoom buai pian van a khol ka internet hoih lo. Hin na lamdang. Sorry mahmah, buai tuam cing ken. Hin na lamdang pianna tawh kisai in en pak lehang, na nihna, gitlohna khan mahmah hun ahi hi leitung pen. Hi gitlohna khanna sungah, Mate lian 24 sungah gitlohna khang mahmah ding ahih manin ki-itna hong kiam ding hi ci na ci hi. A diakdiak hi tak tengah Timote nihna sung i et tak ciangin, hi a gitlohna khanna sung pan bang hang gitlohna khang hiam cih leh, leitung a mite in pen angsung bek khual ding uh hi. Tua ciang hehpihna nei lo ding uh hi. Ngongtatin gamta ding uh hi ci-in ah Timote nihna sungah na pulak hi. Tua ciangin ah bang hiam cih, tuhun pen bang hun tawh kisai hiam cih leh, tuhun pen hun zat siam hun ding ahi hi. Efesa lian 5 a neu 16 pan i sim tak ciangin ah, Efesa lian 5 a neu 16 sungah, tuhun pen hun hoih lo hun ahih manin na hun neih khempeuh a hoih lamun zang un. Efesa a lian 5 a neu 15 sim kik lehang, tua ahih ciangin hoihtakin kingaihsun unla gamta un. Mihai bangin om loin hi loin ah mipil bangin gamta un ci-in ah Efesa lian 5 sungah hanthawn hi. Tua hi-in ah tuhun pen vakhu banga i migit hun ding le gul banga i pilvang hun ding ahi hi. Peter masa lian 4 a neu 7 sungah, na khempeuh a beina hun hong nai ta hi. Nomau pumpi ki-uktawm thei-in pilvang unla, hoihtakin thu a ngen thei-in om ta un. Hoihtakin thungen thei dingin om ta un. Thunget theih nadingin ah i pilvan kul hi. Tua i pilvan thei dingin pen nomau pumpi ki-uktawm thei un ci. Tua ahih manin ah i thungetnate zong tun tak ciangin ah pilvang kisam a, tua mi pilvang i cihte pen i pumpi ki-uktawmna tungtawn pan a thungente bek Topa'n pilvang hong ci hi. Khatvei ciangin pumpi ei lunggulhna khempeuh zong nget hun hi nawn lo. Aw Topa hong hausak in cih khawng ahi zongin, Topa aw ka deih bangbang pia in cih khawng ahi zong nawn lo in ah, eimah i pumpi lunggulhnate ki-uktawm thei a, pilvang taka thungetna Topa deihna bang hiam ci-a i nget hun hong hi ta hi. Tua in ah bang hang hiam cih leh Peter nihna lian 3 neu 2 pan 3 sungah, hun nunung lam ciangin amau pumpi deihna zui-a a gamta mi pawlkhat hong om ding hi. Tua hi manin ah hi tak tengah Peter masa lian 4 sung tua i gente i etteh tak ciangin ah, i etkak tak ciangin ah, Topa'n pen thungen thei dingin hong sawl a, tua thunget theihna sungah a pilvang thungen theite pen bang hiam cih leh, eimah i pumpi, eimah i deihna, i pumpi deihnate zui lo a, Pasian deihna banga a kalsuante i thungetna pen Topa in ah pilvang na ci hi. Hiat lai, Mang Lai Siangtho bel sober cih kammal a zangin Peter masa lian 4 neu 7 sungah sober cih pen zukham lote i miteite i kammal dan hi in ah, khensatna hoihtak bawl theih manin ah tua bang mitei bangin ah thu ngen un cih nopna ahi hi. Tua hi in ah tuhun pen hun nunung hi a, hoihtaka thungen theite omdan, pumpi ki-uktawmna tawh thungen theite omdan ah i om hun ding hi ta ahi hi. Hebru lian 12 a neu 26 pan 27 sung bang ci hiam cih leh, niang lai-in Jesu hong pai laitakin ah leitung kiling hi. Ahi zongin khatvei hong lingsak kik lai ding a, tua hun tak ciang pen a piangna khempeuhte kilingin kipaikhia ding a, a kiling lonate bek pen kip ding hi ci. Topa Jesu hong pai kik kuan tak ciangin ah hong kiling kik ding. Topa Jesu hong pai masak lai-ah zong kiling khin, tua bel leitung nate bek ling, zin lingte zongin ah leitung vante bek ling. Ahi zongin tuhun tak ciangin ah bang kilingsak ding hiam cih leh, a kipiangsak nate kilingsakin kipaikhia ding, a ling lote bek pen Topa in a kipsak ding ci hi. Hih bang na lamdang tuamtuam teng pian ciang ahi zongin, tua ciang hih bang lungkhamna tuamtuam, natna satna, galdona teng pian tak ciangin ah lungsim a lingsakte le Pasian muanlahna tawh a kalsuante pen Topa in ah hih bangah a lingsak lote bek ka kipsak ding hi ci ahih manin, tuate nuntak zia sungah haksatna bangbang i tuak kha zongin, i buai phial zongin, i cihmawh zongin ah lungsim lingsak loin ah Pasian i muan tentan ding hi. Hebru lian 12 a neu 26 pan 27 in hanthawn nuam ahi hi. Tua ahih manin tua tun pen gimna neu hi a, i mailam ah pen gimna lianpi hong om lai ding hi. Tua bel Marka lian 13 a neu 14 pan 11 sung in etsuk tak ciangin ah a kilawm lo munah a lipkhaphuai zehphitna, tua pen sapi a diakdiakin ah ei i sapi ciaptehna ci ni in ah a kilawm lo munah a lipkhaphuai zehphit sapi hong om ding hi. Amah tawh kilawm het lo mun siangtho ah, maw taw, Jerusalem zong hi thin cin, a mun siangtho ah sapi hong om ding a, cikmah hun ah om ngei lo haksatna ahi hih Sunday law hong piangto lai ding a, tua Sunday law hong pian sungin ah Antichrist in na nakpi tak hong sem dingin ah na lamdang tuamtuamte, cina damsaknate zongin ei pawlpite i neih vet loh, i muhkhak ngei vet loh khat zong aman hong bawl ding a, tua tak tengah i thu um mi tampi zong puk lai ding hi hang. Ahi zong leitung a lungdamhuai thu in ah leitung mun khempeuh ah lungdamna thu kihilh ding a, tua khit tak ciangin a beina piang pan ding ahi hi. Tua hi manin mailam ah i tuahkhak ding pen tua hi tak a i tuahkhak gal kidonate, zinlinnate, kithahna, hih banga khat le khat kihuatna hanga kidonate pen hih gimna neu kipan a Jesu pai nadingin ah a madawk a in thup ahi pan ahi hi. Mailam ah pen gimna lianzaw hong tung lai ding cih thu ahi hi. Tua hi manin tua sungah tu hun pen hun tawpna tengta, gimna neu sungah zong tengta ahih manin ah hih bang hun tak ciangin ah i hun neih sunsun bangci zat mawk ding i hiam? Tua pen kigingsa in i om den ding pen Topa in deih ahi hi. Kigingsa in om ding hi hang. Ei kam in ah kiging cih pen kiging hi pong in, Lai Siangtho ei Zokam ah zong kiging ci den kei in ah, tua pen a Mang Lai Siangtho a nam nih na om se in ah prepare cih khat le ready cih khat na om in, mun khat khatte prepare cih khat le ciang mun khat khatte ready na gelh in, tua pen bang munah prepare hi a, bang munah ready hiam cih tua kisai tawmcik tuni in ah i kikum dingin ah kong teel hi. Dictionary et tak ciangin ah prepare cih pen lunggulhna khat tawh kithawi khol, khualzin ding, ahih kei leh zong Kawl pai suk ding, i Tedim bang Kawl pai ding, Malaysia pai ding, US pai ding. Tua pen bangci bangin ah hiam cih tua pai ta dih ciangin eite in ah i pai tak ciangin ua i om nading mun a ding tua kisai a kilawm kituakte, puansilh nikte, ningte hong kithawi khol, vante parcel khol, kithawi kholna pen prepare ci hi. Ready pen bang hiam cih leh tua amah i lunggulh mahmah pen sem pah dingin a mansa om. A kithawi kholna pen kithawi khit sitset khit tak ciangin mawtaw sungah guang, tua pen sem pah, pai khit lian pah dingin ah om pen ready ci. Tua pen Lai Siangtho sung et tak ciangin i prepare, i kithawi khol ding na om a, tua ciang i sep pah ding, i ready ding na om mawk hi. Tua pen tuni in ah khatvei tak ciangin a ready ding mun ah ei pen va prepare kha, a prepare ding mun ah va ready kha cih zong lem tuan lo. Tua ahih manin ah tuni in ah prepare cih le ready cih pen Lai Siangtho in bangci gen hiam? Tua kisai i gen, i kum suk ding hi. Tua ahih manin ah ready le prepare le kilamdanna en pak le hang. Lai Siangtho sungah Mate lian 25 a neu 1 pan 13 sung i et suk tak ciangin ah nungak siangtho 10-te kimu hi. Nungak siangtho 10-te. In mun khat khat biakna namte ka et, hih tangthu a kigen tak ciangin ah, biakna nam 10 bangin suah uh hi. Pawl tuamtuam i om hang pen tua sung pan a, a lang khawng pen kiging ding, a lang khawng pen kiging lo ding ci amau gen. Ahi zongin ah nungak siangtho ci ahih manin ei pawl i upna bang hiam cih leh pen a virgin ngiat ahih manin ah pawlpi siangtho sung pan bek hi ding hi. Pawlpi 10 va hi lo ding a, pawlpi khat sungah a siangtho le siangtho lo om cihna hi lo hi. Hih pawl dangte zong gen nawn kei ni in ah, a diakdiak ei pawlpi sungah, a siangtho pawlpi sungah a ready ding le a prepare ding om ding cihna ahi hi. A diakdiak tua tangthu en suk pak le hang, kong kaih le hang, a vekpi un mopa dawn dingin ah amau lunggulh tek uh. Eite zong Topa Jesu kumkikna lamen tekin ah lunggulh tek hi hang. Tua hang Adventist kicite hi hi. Hih nungakte zong a vekpi un a 10 uh a ready tek uh, ready, lunggulh tek uh, mopa muak ding, mopa nuam taka zan thapai pawi sim dingin ah amaute na lunggulh tek uh hi. Tua ciang lawm mahmah uh hi. Tua hi tak ciangin ah lamen tek uh hi. A kihel dingin a kilamen tek uh hi. Ahi zongin mopa upmawhna sangin hong tung hak ahih manin a vekpi un ah ready lo in ah ihmu gai uh hi. Ready man lo. Hong tun lian tak ciangin a kithawisa om lian dia amau na ready man lo. Bang hang? Amau ihmu gai, na lusu gai mawk uh hi. Ahi zongin ah mopa hong pai tak ciangin a masa penpen ah awng ding pan hong awt tak ciangin a pilna dingte pen a ihmutna pan hong khang lo in, amau pen na kithawi khol bilbel in ah, zan thapai pen ihmut kawm ah pen meivak na tangtang sam dih ven. Ahi hang tua hun tak ciang meivak et uh leh a tui na bei ta maw. Tua amau pen a pil dingte in pen na kithawi khol hi. A val, namgimtui val pen amau na puai manin tua tawh amau na kithawi khol a tungtawn pana a tui thun in a meivakpi mah tawh amau mopa zui suak thei hi. Ahi zongin a ihmu veve a hai ngate hi leh amau na kithawi khol lo. Na kithawi khol lo in a, a namgimtui a to ciang na bei mawk ahih manin mopa tawh tua pawipi sung na ton kha lo hi. Tua manin hih lai mun sung i et tak ciangin a, a ready te pen a vekpi bel a hun sawtna kizui in a ready zo sam lo ahi zongin amaute a pil nga dingte in a na kithawi khol manin tua kithawi tungtawn pana amaute in a na ready thei na hi uh hi. Ei zong tu takin kum kingna kisai a lamen takpite hi hi. Koi lai koi lai om taleng, Malaysia om taleng, ya, Kawlgam om taleng, US om taleng, gam thumna maw, gam lina ci phial ni om taleng hang, ei vekpi in a kum kingna kisai a lamen takpite mah hi hi. Tua hi manin tua lametna kizui eite pen i ready mah hiam, i kithawi mah hiam? Nungak a pil ngate pen bel ready lo mah taleh amau na kithawi khol ahih manin a mopa nuam takin a, prepare ahih manin a mopa nuam takin a mopawi a pai thei uh hi. Ahi zongin a hai ngate pen ready lo, tua bang tham prepare lo sawnsawn ahih manin a mopa tawh nuam takin a mopawi bawl ding pen kihel kha thei lo hi. Tua hi manin a tuni in a i gen nop in bang hiam cih leh na ready hihna pen na kithawina tungtawn panin kilang ding ahi hi. Man zaih tak ciangin a pen bang hiam cih leh ready ci-in a one, two, three ci-a i man zaih. Ahi hang tua ready mah one, two, three a man i dawk theihna dingin a tua man a pen numeite pasalte i puan khawng i laih dingte kilaih, i nuh dingte kinuh khol, prepare tampi tak ki prepare khit tak ciangin a nai khat mah i prepare khit tak ciangin a tua man mai a kiding thei pan hi. Tua hi manin i Topa Jesu kum kingna lamen eite zong hih bangin ki automatic in ki ready thei lo hang a, i kiginna tungtawn pana prepare kithawina tungtawn pan bek a kiging thei ding i hih manin tuni in a kong zot nop hiam bang hiam cih leh a ready na hih theihna dingin bangzah kithawi na hiam? Tua pen tuni in a i kigin ding, i ki-et kik ding, i nuntakna bangzah in eite kithawi khin hiam? Bangzah tan tua Topa Jesu kum kingna kisai in kiging khin hiam? Tua kisai tuni in a i kisittel ding pen i tuni a sermon i deihpi ahi hi. Bang hiam cih leh ready i cih ngam lohna hang pen bang hang hiam cih leh i kithawi loh man hi a. Tua hi manin ready na hihna pen na kithawi tungtawn panin a, nangma kithawi tungtawn panin a a kitel ding ahi hi. Tua hi manin kithawi ding pen lunggulh tak a kithawi masak ding pen bang hi mawk hiam? Tua pen Lai Siangtho sung tungtawn in en suk ni. Khatna pen lungsim kithawi ding ci, lungsim ngiat. Topa mu dinga, kum kingna Topa mu dinga lungsim kithawi ding. A diak a Samuel masa lian 7 a neu 3 sungah, "Prepare your heart to the Lord," ci-in a, Topa lamah lungsimte uh ngat unla amah bek bia un. Tuni nuntakna haksatna tampi nawk mah ni. Covid hangin kikhawm thei kei mah kha ni. Ahi zongin a biakinn tung kei mah ta lehang zong i lungsim pen Topa lam ngat den ding hiam? Biakinn sung bek a Topa om hi tuan lo a, na lungsim sungah Topa na tensak nak nang pen na pumpi pen Topa i biakinn kisuak thei manin a, nangmah pen lungsim ngiat Topa mu dingin kum kingna amah tawh vantung gam, mopa tawh vantung gam mu khawm dingin a i kigin kul ahih manin tuni in a na lungsim a masa penpen in a na kigin kul hi. Tua hi manin a Peter nihna lian 3 neu 11 sungah, note bangci mi hi dingin kilawm limtakin ngaihsun un. Koi bang mi hi ding na uh hiam cih pen limtakin ngaihsun un. A siangtho nuntakna nei-in Pasian deihna bangin gamta un. Tua i lungsim pen nakpi tak siangtho lungsim pen neih sawm den ding. A puatham lungsim, a puatham siangtho mah bangin a lungsim zong i siangthosak ding kisam hi. Tua hi manin a i Jesu hong kum tak ciang i ready theihna dingin a i kithawi, i prepare ding pen khatna ah i lungsim lawp tak le lunggulh tak a Topa hong kum ding Topa pen lawp tak a kithawi khol ding, i lungsim kithawisak khol ding hiam, i lungsim ngiat. A nihna bang ding hiam cih leh i lungsim kithawi khit tak ciang a gamtatna tawh, mite muh theih gamtatna tawh. Ya, prepare to meet thy God ci. Amos a lian 4 a neu 12. Ei kam a bel tak teng a bel Topa mu dingin kiging un. Mara, Topa mu dingin kiging un khawng kici in, kiging hi lo in tak kithawi un. Hih Amos a lian 4 a neu 11 sim to lehang bang thu piang hiam cih leh Sodom le Gomorrah Topa in bang hangin hal hiam? Amau pen Topa lamah kihei nuam lo ahih manun Amau gam pen ka hat hi ci-in Topa'n gente a ding hong koih ngiat. Tua ahih manin i kigin theih nadingin, i kithawi khawh theih nadingin ah Sodom le Gomorrah i bat loh ding. Sodom le Gomorrah gam pen amaute in ah amau nuntak sung, amau pumpi ngiat ci ni, mite muh theih zong a hoih a gamta lo uh. Pasian muh theih ngiat dia zong Abraham ngiat bangin pen mi 10 nangawn a muh zawh loh gam hi. Tua ahih manin ah i gam a, i gamtat zia, a kilawm kituak nuntak zia tawh i kithawi ding pen Topa'n deih hi. I lungsim kithawi ding, a nihna i gamtat zia mite muhna khuavak ahi liat dingin ah Topa'n kithawi ding deih hi. A thumna bangci bangin kithawi lai ding hiam cih leh, "Prepare ye the way of the Lord," ci Luka lian 3 a neu 4 sungah Pasian lampi a tawn dingin kithawi ding. Ei Pasian Khristian thu um mite pen ei deih lampi kitawn thei nawn lo. Pasian totsa lampi mah i tot kul ahih manin, hiah Luka lian 3 neu 4 sungah bang ci hiam cih leh, "Topa pai nading lampi bawl unla, a tot nading lampi tangsak un," ci. Hih pen Johan, tuiphumpa Johan i kammal hi a, hih Topa a hong kum ding, a hong pai ding Jesu i lampi a na sialkholpa hi a, Topa'n bang na gen hiam cih leh, Topa i lampi pen, a tot nading lampi pen, a pai ding lampi pen bawl unla, tangsak khol un. Tua tan nading pen bang hiam cih leh, eimah in ah nisim nuntakna sungah i khalam dinmun ah a kisik mi khat, tuiphum mi khat pen Jesu i nasepna sungah missionary, a diakdiak Mate lian 28 a neu 19 pan 20 sungah The Great Commission ci-in ah Pasian sawlna hi, sawlkhiatna, mite lungdamna tangkona, eimah in ah i kalsuanna in Topa lampi tot dinga kithawina khat ahi hi. Bang hiam cih leh, leitung bup khempeuh lungdamna thu kizelh khit tak ciang bangin Topa gam hong piang ding ahih manin, eite nasep in bang hiam cih leh tuni in ah Pasian i lampi pen i mamsak ding kisam hi. Isaiah lian 58 a neu 12 sungah Topa'n genkholhna khat na nei in ah, ei thu um mite, a diakdiak ei Seven Day pawlpi mite pen tanglai pek pan a kisiam munte a lamkik dingte hi hang. Sabbath sianthonate zongin, tua hi tak ciangin ah Lai Siangtho sungah a kinelhsiah khinsa thukhamte, thupiakte, a kicim khinsate a dingto kiksak ding, a ngei a bang kiksak dingte hi hi. Tua pen Isaiah 58 in na genkhol hi. Tua pen hih Isaiah lian 58 a neu 12na a picingsak dingte pen ei pawlpi mite hi hi. A diakdiak pawlpi mite cak ciangin a siate bek hi tuan lo. Hih Desire of Ages sungah, laimaiza 95 sungah, "Every true disciple is born to the kingdom of God as a missionary," ci. Pasian ading a nungzui a suak takpite pen Pasian gam adingin missionary ahi hi. Tu-in a kiphum ni ni a kipan nang pen Pasian in nang pen missionary dingin hong koih na hi hi. A kei pen Lai Siangtho sang zong kah keng, ahih kei Lai Siangtho zong sang zong man keng e, ci kha mah ni teh. Kei pen Malaysia khawngah nasem ni pai hi bek ing, ci kha mah ni teh. Ahi zongin, hiah, hih laibu sungah Desire of Ages bang ci, piangthak na hih nak leh, true disciple, nungzui takpi na hih nak leh pen Pasian gam ading nang pen missionary Topa'n hong sehsa hi hi. Siate bekin nasep hi lo hi. Tua ahih manin a kisia munte a lamkik dingte hi a, a kicimsa hih bulpite, mah tawh hih piancil pek pan a om Sabbath-te a kicim khinsa hi, tuate pen a lamkik ding, a dingtosak kik dingte le a sia a puah dingte a ngeina bang kiksak dingte hi hi. Tua pen Pasian lampi totna hi hi. Tua ahih manin a khatna pen lungsim tawh kithawi ding, a nihna pen pumpi ngiat zong mite muhna khuavak ahi ding a kithawi ding, a thumna pen Pasian deih lampi tot nadingin a kithawi ding hi hang. A tawn thei ding, a tawn Pasian lampi a ziktang ding kithawi ding hi hang. Tua pen kithawina, prepare tawh kisai kithawina hi. Tu-in a tua mah kithawi khit tak ciang bang teng ready ding hiam? I ready ding ding om leuleu ding hi. I ready ding, i ready ding tawh kisai pen Lai Siangtho sungah mun thum, hoih ka sak mahmah mun thum om in ah, khatna bang om hiam cih leh, Peter masa lian 3 a neu 15 le Roma lian 1 neu 15 sungah, prepare and ready to preach, ahih kei leh ready to testify ci. Eite in bang tawh kiging, i kigin a, kithawi khit tak ciang a i kigin ding pen tua i Khristian dinmun ah, Topa i sung kum ma sungah i kigin ding sungah khat ah, nambat khatna ah, note lametna thu hong dong a om khak leh hoihtakin na gen thei dingun kiging tawntung un ci. A kei bel Seven Day ka hih hangin ah ka upna thu bel gen thei keng e ci lo ding. I upna thu pen, i doctrine pen tel kul. Lai Siangtho sung bek i tel kei zong, ei kam a om, hih hilhcianna bute khawng sim ding, i kamsangnu laibute khawng simna tungtawn pana mi khat in dot tak ciangah i upna pen mi kiang gen sawn thei ding Topa in ah ready ding deihna hi hi. Tua bang mite pen mi citak Topa in hong ci hi. Tua hi manin ah hong dong mi khat hong om leh macin mataw hiah, ahi zongin lungnem le zahtakna lim tawh gen un. Tua banga i lametna thu hong dong khat om leh i nial theih lohna hanga heh phangphang lo dingin lungnem tak le zahtakna lim tak tawh tua hong kidong thute pen hilhcian sawm ding hi a, tua pen missionary khat i nasep ding ahi hi. Tua pen ready to preach ding hi hang. A nihna i ready ding pen bang hiam cih leh Paul in ah ready to die ci. Leitungah nasep khempeuh pen man kisa ta, zong ham zong a kum bel ham nai ken hi zongah a nasep ding pen man kisa ta ahih manin ah, aman pen tua kipan bel ka si zongin poi nawn kei hi. Mataw. Tua banga kithawi ding khempeuh pen aman kithawi prepare khin, kithawi khin ta ahih cianga a si zonga poisa lo. Tun tak ciang eite pen kisi nuam nai lo a diakdiak a. No Malaysia te bang phadeuh pen i khamtung i gam sunga i Kawlgama haksatnate hanga a noptuam khak leh cia, mataw, gam nuamna manawh nai ve uh a. In kisi nuam nai het lo hi. Ko nangawn zong i zawn mahmah hang kisi nuam nai tuan lo. I ka tate boih bek ngah kha leh, mate, boih bek ngah a dong mah nungta nuam te ta lai. Tua mah bang hi Malaysia te bang ka gam thumna ka tun zawh mateng, mate, kisi nuam nai het lo. Ahi zongin hih leitung thu ah zong i sih nop lohna nai mah banga, tua mah si nuam nai lo i hang, khat vei tak ciang hih bang natna hang tawh, Covid hang ahi zongin, i gal kidona hang tawh pen a si nuam nai lo vive te mah kisi vat theih manin, i kithawi kholna tungtawn pan a eite pen a si dingah kiging khol lel ding. Koi lai tung kei, Malaysia tung zo kei zongin, ahi zongin, mataw, i tate deihna bang ciangtan dong a tung nai, i tungsak zo kei zongin, i upna sungah i kithawi kholna tungtawn pana a si dingah kiging den kei lel ding. Tua hi manin ah i nuntak sung khempeuh pen kithawina tawh kiging den ding hanga, tua bang tak cianga hun khat tawh a lemna khat ahih kei leh upmawh loh kal khawngah i sih khak leh zong tua pen a ready dingin Topa in hong deihna hi hi. Paul in pen kei pen ready khin ing ci ziau lel hi. A thumna ah ready for his coming ci-in ah, a kigingsa in a om nungakte in zi neipa dawnin mopawi bawlna sungah a lut khawm pah uh hi. Nang pen tuni-in ah na ready na pen na kithawina, na prepare, na kithawina tungtawn panin ready na hihna kicing, kician dih manin tuni-in ah Jesu hong kum nadingin ah na kiging nai hiam, na kigingsa in na om nai hiam? Tua pen tuni-in ah hih ready nam thum. Khatna pen Topa i thu teng dong om nak leh i upna thu dot om nak leh lungduai tak le zahtak bawl takin ah a gen thei ding ready ding hi hang. A nihna, i nuntakna pen bang hun ciang si ding kithei khol lo ahih manin, kigen khol thei lo ahih manin, bang hun bang mun a kigen khol thei lo ahih manin ah a si ding kiging den ding hi hang. A thumna, i sih kei mah leh zong hong kum kik Jesu pen a dawn thei dingin ah kiging ding hi hang. Tua i kiginna pen i kithawina tungtawn bekin ah eite kiging thei ding hi hang. Tua bangin ah a kithawi kholte, a kigingte pen Topan bang kamciam hiam cih leh, Mate lian 25 neu 23 sungah, a Topa in, hoih mahmah hi, a hoih a citak nasempa aw, a tawmno na zekna ah siam na hih manin tampi ka hong zeksak ding hi. Hong pai in, kei tawh nuamsa khawm ni, a ci hi. Tuni ZSC a om pawlpi mi khempeuhte i zongin, i Zoom tungtawn pana i thu tomno mah kicing kei mah ta leh ngai mimal khempeuhte, Topa nong piak nuntakna tomno sung i mailam a i masuan ding pen gimna vive hi a, i leitung sia mahmah, teek mahmah ta ahih manin ah i nuntak neih sunsun teng bangna bangna i sem zongin ah Topa dingin ah kithawi khol a, a ready dingin mimal khempeuh Topan thupha hong pia tek ta hen. Tu-in ah thungetna tawh i hun khak ni. Vansang bel a om kote biak Topa Pasian, tuni nong piak Sabbath ni siangthote, i leitung mun tuamtuam a om na tate tawh hih Zoom tungtawn panin Topa biakpiak khopna nei thei ka hih man ka lungdam hi. A diakdiakin Topa tuni-in ah leitung thupiangte ka et uh tak ciangun lungnopna om nawn peuhmah lo a, hoih lam sangin siatna lam bek manawh toto in ah, ko i dinmun mahmah zong Topa nisimin lunghiannate zongin, lungkhamnate zongin, dahnate zongin kidim tawntungte ka hi uh hi. Ahi zongin Topa hih bang hunte in ni tawp ni thupiang dingte genkholhna sungah nong gensa vive hi a, tuate tungtawn pan komau in lunghial se loin, Nangmah in nong kamciamnate, na thupiaknate tangtunna hi ci ciamteh in. Ko i thupiangte tungtawn pan lunghimawh lo zaw in, ko mau mahmah Topa nong kumkik nadingin a kiging ding le a kithawi khol dingin Topa nangmah thupha hong pia tek ta in. Tua hi ta tuni a ka gen thute Topa kicing kei mah ta leh a za ngai mimal khempeuhte a ding phattuamna kammal nong suahsak ding lunggulh in leh, hih a diakdiakin Malaysia om na tate mahmah lunggulhna tawh nu le pate vak vivete hi uh a, hih khamtungah haksatnate mah Topa panpih nuamin, mapang nuamin Malaysia tung ahih mah bangun, nangman Malaysia om laite mahmah diakdiakin ah amau lunggulhna hi Topa gam thumnate zongin, gam thumnate a ut kei lo zong Malaysia mahmah zong Topa a sepnate uh hih Covid hangin buaina kawmkal lakah Topa tavai loin nangmah i panpihna tawh nek le dawnte zong thei a, inn lam lo lamte a van zo tawntung ni thupha hong piaksak ta in. Mailam ah zong Topa hih bangin a hun pha teng pia zel inla, ko koi lai mun ah ka om phial zongin nangma tung citak taka na sem, nangma a dingin ah citak taka mapang tanote nong suah kimsak dingin ka Topa Jesu min suangin thu teng kong ngen kong biak Pa.